A pustis de un'annu e tres meses cumintzat in Corte de Assise su dibattimentu pro s'omicìdiu de Luigi Gulisano e Marisa Dessì, mortos in su mese 'e Nadale de su duamiza e bintibatoro in s'apartamentu issoro, in ruga Ghibli, in Casteddu. In àula faeddat s'ùnicu imputadu, Claudio Gulisano, su fizu minore de sos mortos, maridu e muzere. Nat de èssere innossente, lu nat dae sèmpere, ma ammitit pranghende de ch'aer tramudadu dinare dae su contu de sos genitores a su suo essende zai mortos. Sètiu in àula su frade, Davide, costituiu parte civile, chi ascurtat, ma non faghet peruna decrarassione. A Claudio l'acusana de omicìdiu agravadu e trampa informàtica. Pro sa procura, s'òmine, barantabator annos, in càrcere dae su trinta de Nadale de su duamiza e bintibatoro, at mortu sos genitores pro chistiones econòmicas, pro pacare sos dèpidos de su fallimentu de una buteca a pustis tancada. A primu at afocadu sa mama chin d'un'isciarpa, una paja 'e oras a pustis a su babbu, afocadu incarcandeli sa cara a su bratzu de una poltrona. Sunu medas sas pessones mutias a testimoniare in sas udièntzias imbenientes, dae sos parentes de sos mortos a sos investigadores chi an mandadu a dae innantis sas indàgines. In custa prima udièntzia b'at àpiu su cunfrontu intre sa PM Rossana Allieri e sa difesa de Claudio Gulisano, S'abocadu Luigi Sanna, comente est capitadu in s'ìnteri de s'incidente probatòriu in capidanne de s'annu passadu, at pedidu de no impreare sa perìtzia de sos espertos Rita Celli, dutore legale, e Claudio Medana, tossicòlogu. Ecetzione botzada dae su zuze. Sa difesa torrat a nàrrere chi galu no est sicuru chi a Luigi Gulisano e a Marisa Dessì los apana mortos. Pro su benidore de sa domo circondariale de Nùgoro sichin a essire boches diferentes e contràrias. S'ipòtesi chi Badu 'e Carros podat diventare unu càrcere destinadu petzi a su regime barantunu bis est galu isetande cunfirma ufficiale. A paca distàntzia dae su penitentziàriu, in su centru de acoglièntzia de sa cooperativa Ut Unum Sint, sa realtade la analizat chie cada die traballat pro sa riabilitatzione. S'istrutura serente a sa parròchia de Suor Maria Gabriella òspitat sos familiares de sos detenutos e impinnat sos detenutos matessi in regime de semilibertade in percursos chi punnan a los fagher torrare a intrare a su mundu de su traballu. Un'atividade chi bae chirca si at a poder sichire comente est como, si Badu 'e Carros diat diventare un'istrutura dedicada petzi a su barantunu bis. E pròpiu pro mèdiu de su cunfrontu chin chie traballat in su centru, don Pietro Borrotzu collit elementos chi ghetan abba a su focu. Sos detenutos matessi nana chi s'istrutura nugoresa non podet diventare unu centru petzi pro chie depet iscontare sa pena in su barantunu bis. E in mèritu a sa timoria de infiltratziones mafiosas ligadas a sa presèntzia de sas famìlias de sos boss, semper sos detenutos sutalìnian chi s'istrutura de sas organizatziones malavitosas est verticìstica, est a nàrrere chi at bisonzu de unu capu e duncas est difìtzile chi in Sardigna podat tènnere. Duncas su benidore de Badu 'e Carros intre timorias e dudas est galu afilupende e pro como sa solidariedade e su traballu abarran s'ùnicu presìdiu de normalidade. Intre sas provìntzias de Nùgoro e Ozastra chi an a botare pro sas amministrativas de beranu. Sa data diat dèpere èssere in làmpadas, galu non s'ischit sa die pretzisa, ma si cumintzat a bìere carchi movimentu. Intre sos sìndicos in gàrriga b'est chie pedit una cunfirma pro àteros chimb'annos e chie imbetzes at detzisu de non si torrare a candidare che a su sìndicu de Dèsulo Gian Cristian Melis. In Gavoi diat pòdere èssere eleta una sìndica fèmina pro sa prima borta in s'istòria de sa bidda, chin Claudia Sedda a su postu de su sìndicu in gàrriga Salvatore Lai. Non s'at a torrare a candidare mancu Martino Sanna de Torpè, mentres in Pasada su sìndicu Salvatore Ruiu si cheret torrare a pònnere in jocu pro su segundu mandadu. Pedin cunfirma a sos eletores Alessandro Corona in Atzara, Benedetto Pizzeri in Austis, Pierpaolo Sau in Tonara, ma fintzas Luca Monne in Oniai e Antonella Canu in Lodè. Curren pro su 'e tres mandados Franco Saba in Ottana e Luciano Barone in Mamujada. An a esser duos sos candidados in Noragugume, Rita Zaru in Garriga e s'ex sìndicu Michele Corda. In Ozastra Chicco Usai si torrat a candidare in una de sas biddas prus minores de sa provìncia, Ussassa, Angelo Stocchino in unu de sas biddas prus mannas, Àrtzana. Bi cheren galu àteros duos meses pro sa cunsigna de su prontu sucursu nou de s'ispidale Giovanni Paolo Secondo de Terranova. Sos traballos pro su repartu nou de emergèntzia e urgèntzia, difatis, los ant torra atransios e fintzas si sos operajos de s'impresa apaltadora, un'impresa de Agrigento, sunt traballende chin contipizu, s'àrea de belle seschentos metros cuadros chi s'annanghet a s'istrutura chi bi fit giai, Galu no est pronta a acollire dutores e patzientes. Semus faeddende de traballos isetados dae medas annos, netzessàrios pro parare fronte a s'aumentu de sas richiestas de interventu. Su prontu sucursu de Terranova, difatis, registrat prus de barantamiza presèntzias a s'annu, una mèdia de chentu ingressos a sa die chi aumentan in istiu cando arribant sos turistas. Su progetu de s'istrutura noba previdit una sala a ube isetare prus manna e in servìtziu un'infermieri dedicadu a sos familiares de sos patzientes. A pònnere in pistichinzu però no est su ritardu in sa cunsigna de sos traballos, prevìdia pro su bintoto de frevàriu, ma sa mancàntzia de personale. Su cuncursu bandiu un'annu faghet no at àpiu sos resurtados chi s'isetaban e de sos dutores seletzionados nemos at isseperadu sa sede de Terranova. Intro su trinta de làmpadas si che depen acabare sas òperas finantziadas chin su PNRR. In Tàtari sun in perìculu prus de oto milliones de euro e su tempus est pagu. Si sos traballos non ch'an a acabare intro de cussa iscadèntzia o no an a rispetare sos obietivos prevìdios, an a revocare sos fundos europeos e non s'an a poder prus recuperare. Intre sos interventos prus importantes pro sa tzitade bi sun su recùperu de s'ex colònia campestre, s'acabu de sa sede noba de sos servìtzios sociales in carrera Zara, s'ismantellamentu de sa diga de Bunnari, su restàuru de fràvicos pùblicos in su centru istòricu e traballos pro torrare a nou unas cantas iscolas. In sa chistione intervenit su grupu consiliare Sardegna al Centro Ventiventi chi, chin un'interpellàntzia, pedit a s'amministratzione de sarvare sas òperas e fàghere a manera de non pèrdere finantziamentos importantes pro sa tzitade. Pro evitare chi sos cantieris abarrene firmos, su guvernu at istabiliu chi sos progetos in ritardu s'an a pòdere finantziare chin dinare natzionale a manera de che los pòdere acabare. Male ch'andet, sos comunes dian pòdere pònnere dinare pròpriu, chin cunsichèntzias pesantes pro sos bilàncios issoro.